Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaendeea kũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla waweta ta kũendeea kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwasya kana Ruto etũmĩa kĩthũi kũvĩtũkĩthya maũndũ kauta meũkũnĩa mwene nthĩ atekwĩthukĩĩsya wasya wake. Aatĩanĩte na atongoi angĩ kanisanĩ ũmwe Dagoretti, Kalonzo nĩwaendeea kumanĩa vanene syĩko sya kũtekwa nyara kwa amũika, aimwenda Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũlekya amũika ala maaĩte. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Dagoretti hoye! Mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaendeea na ũtũla mũtĩ ũtongoi wa President Ruto nũndũ wa kũtongoesya na kĩthũi ũte na kwenda kwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ. Wangapi wanakaribisha Stephen Kalonzo Musyoka? Aineena ĩtina wa ũthaithi kavindanĩ kala ĩvikĩte kanisanĩ ũmwe ũla wĩ Dagoretti, kaũndĩnĩ ya Ilovi, aatĩanĩe na seneta wa Ilovi Edwin Sifuna, ũla waĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, katĩ wa ndongoi ingĩ. Nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kũendeea ũvinyĩa mwene nthĩ kwĩsĩla koti na ngalama ya maisha kwambata. Maisha bado ni magumu ama amepungua? Wangapi wanasema maisha bado ni magumu? Kwa hivyo tumekuja kuambieni, msife moyo. Hata mkisikia wenzetu wengine wamejiunga na serikali ya Zakayo, bado tutakata hiyo mti ya ushuru, ndio kila mwananchi apate kulipa ile ambayo anaweza. Siku hizi mwananchi wa Kenya, ikiwa ni mwalimu, ikiwa ni daktari, yeyote yule ambaye anapata mshahara, ni kama anafanyia Ruto kazi. Yote inaenda na ushuru. Tumekuja kuambieni bado upinzani upo. Hatutakubali Kenya iangamie. Tumesema Raila, tunamwombea Raila apate ile kiti ya Afrika. Si ni kweli? Akipata hiyo kiti akae kule, ngoja Kalonzo tuwekane kifua na Ruto tumalize mambo hayo. Wangapi mko tayari? Wangapi mko tayari? Nataka mwambie Kalonzo ukweli. Nyinyi watu wa Nairobi, mko mzuri ama mambo ni mbaya? Mambo ni mzuri ama mambo ni mbaya? Wangapi wanasema mambo ni mbaya? Unaona, Mheshimiwa Kalonzo, watu wa Nairobi wanaumia sana. Na sisi kama viongozi lazima tuzungumze kwa sababu ya hiyo shida ya wananchi, si ndio? Nĩwaendeea kumanĩa vanene syĩko sya kũtekwa nyara, aimwenda Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũlekya amũika ala maaie ma mũlolongo mbee wa kũvika kotinĩ ũnĩ, nũndũ kyu kyaema ĩthĩwa nũkũtw'ĩĩwa kyovo o tondũ koti ũnathanĩte. Aitũla mũtĩ ĩngĩ kĩko kĩla kĩnatwaĩiwe oyu mĩtũkĩ kya kwĩkĩwa mbĩnĩ kya mwaitũ ũmwe ũla ũnathokete maovisi ma mũvĩa wa ũiiti kũelesya kĩĩo kyake kũkonany'a na walany'o wa SHA kwĩtha ũtekũthũkũma nesa. Kesho mimi niko kwa mahakama. Saa 4 niko mahakamani. Ninatarajia kukutana na Inspector General wa polisi. Tumuulize wale vijana walishikwa Mlolongo, bado vijana sita hawajulikani wako wapi. Tunataka hao vijana wakiwa hai ama wasipokuwa hai, wazazi wa Kenya wanataka kujua vijana wako wapi. Na kama Inspector General hatafika mahakamani kesho, yeye atahukumiwa na kuwekwa korokoroni mara moja. Badala ya kusaidia kina mama wapate angalau madawa, wanashikwa wakiwa ndani ya hospitali. Tunaona Mama Njoki anashikwa na askari 20. Wangapi wanasema SHA ni mbaya? Kavindanĩ kau nĩwamũsũngĩa President Ruto, na ũla ũnamũtũlile mũtĩ e ndambũkanĩ yake kũya ngalĩko sya Western, vala ũnamũwetie ta mũndũ ũtesĩ kĩla ũkũweta, na aeke ũlikĩla mĩlatĩ ya silikalĩ, nũndũ mo maendee na kwĩanĩsya mawathano ala mathanĩte kũla kwĩ mwene nthĩ. Kalonzo nake aimwĩa no nginya syĩndũ ila meona ivinya mwene nthĩ na site na ũtheu maiwete, nũndũ wĩa woo nĩ kũtetea mwene nthĩ. Anaenda huko Western na kulialia tu na Kalonzo. Analia Kalonzo tu, analia. Akitoka Kalonzo analia Gachagua. Sasa Gachagua, na Gachagua ameenda nyumbani, bado analia tu. Ruto usiku akiamka anaona Kalonzo, asipoona Kalonzo anaona Gachagua. Sasa mambo gani haya? Sasa hatuna ubaya, lakini tuko na shida na sera mbaya ambazo zinaleta umaskini Kenya. Ngoja wakati ufike tuangushe Zakayo, tumuonyeshe vile nchi inavyoendeshwa. Hata mwenyewe amekubali majina yote, kwa sababu tulisema tutakata mti. Si vijana walikata mti? Lakini badala ya kushuka, anachukua watu wengine, anaweka ndani ya serikali. Mimi nikasema siingii serikali ya aina hiyo. Hii kiti ya rais hapana ya mchezo. Ile mtu anaweza ongoza nchi hii kama vile Kibaki aliongoza tukapata masomo ya bure, sio mwingine, ni Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, si ndio? Kavindanĩ kau nake, seneta ũũ wa Ilovi nĩwathana kana we eĩkala ngalĩko ya ũlei na kyama kya ODM kĩendee na ũkwatana na ndongoi ila ingĩ kũendeea kũtetea mwene nthĩ. Ayenda atongoi ma ODM ala meĩw'a mayenda ũthũkũma na serikali matie kyama kyu na mailikana kĩla kya President Ruto. Kuna watu ndani ya chama changu cha ODM wamesahau chama kilitoka wapi. Kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, ukue huko na Ruto, si ndio? Kwa nini unajifanya wewe unapenda rais sana, mtu ambaye anasimama na chama ingine? Wewe umesahau wewe ni mwana ODM. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.